Nama nagutakambiye kenshi, ariko ntushaka kuntahura. Nkora iki kugira umutima wanje wishime kuba kumwe nawe? None ushaka iki? Icyo nshaka ndibaza ko nabivuze kuva kera, si irya mbere. Mviriza wa mukobwa, nakubwiye ko nkunda Donata, nubizi? Kuba ukunda Donata ndabyumva, ariko ndifuza n'akabanza akangana ukugusa umutima wiwawe ciza, umpa akabanza na gatoya nanje nishime. Okay, so basi ndazi ko umutima wawe utari usiri kunkunda, ntusabire ikintu kimwe, usome gusa. Mviriza, akabizu na ka Donata saki wawe. Ariko nanje ndi umuntu. Akabizu mpora ndagaha Donata, none nawe ushaka ce ndaguha akabizu? Please Ciza, rimwe gusa unezere, numve ko umutima wanje unezerewe rimwe. Si ugusoma gusa, ntuzosubire kumvuruga. No. Okay, ingo. Tugenda rero. Mviriza, urazi ndagukunda nukuri kw'Imana uri kuza. Urankunda? None Bijya n'ibiki mbonye? Yo, nukuri kumviriza. Amaze iminsi anyiruka inyuma ngo ndamukunde. Narazi. Uri umwana? Uri umwana? None no, oya, ndakuze. Yagufashe ku ngufu? Mviriza, yambwiye akabizu gusa kamwe. Abizi ni igihe. None se umugenzi wawe? Ari umugenzi wanjye umukeneye, ntushaka umuntu mako. Oya, je sindamukeneye nukuri kw'Imana. Ntumukeneye, ibyo mukoze harya ni ibiki none? None byashitse? Chéri, nukuri kwimumviriza ntacyabaye. Ndakubwiye ziba mpeze kuvuga njyewe nawe. Yo, chéri. Mfute. Yo. Nukuri kw'Imana, yo, kare kabizu gusa. Yo, mana. Ndagira. Dodo. Yo, none umuntu ya yari ku mutima wanje. Umutima wanje. Narawumuhaye none narawutwaye. Oh, none ndagira gutya. Basi reka nje kwiyahura. Nukuri kw'Imana. Thank you.